train station khou kaina bam tuang the. Tau neu Siliguri ta khang tau pung tachat kai bang khou ta thau rau tu khang mei tuang station khou dena bam kai tuang the. Siliguri ta khang adungna dena na bam kai tuang the, neu tau pung tachat si bang kai rau tu bang khou ta thau the. Kalan nai makhai yang e khou Siliguri hei tang pare tuang khou sa e. Dungna gari kai pi tei khou na bam kai tuang the. Silchar khou rui Siliguri khou tang the, taxi khou rui Mission Field ta dat puni the. Train station hei palana tau. Ni tanglou ni bam tu ta khang. Ni hei taxi khou lungclou na ta bam tu the. Mission Field visit sw khang aniu puan suk ta tang bammei twmei hei Ravguangc zauzian paan ni the, kaneimei khou, kummei tuang members kummei rui na, mission and evangelism tang khou lung sulouna, kadanlouna, lungning daina, sini kage naimei tipatlou, kummei tuang ravsuai suailou, akhatni meic guayna rui na, khou kha lana, tan nuh khang kasang laalou paan rui, mi kummei tuang city daihmei khou hei, aniu kummei ram thay makmei nunc guay hei, tatowna bammei tuang the twmei, kandihmei guay, kummei tuang members guay, khatni lungning daihmei nunc, sandui, khou khalouna, khatni kummei tuang ravsuai suailouna bam guay ni, kaipu ding the, twmei tuang lakana hei ni kumna salou nina the, aniu guay khou, Ravguangc tuang chuzaenghmei, ravzaeng gaymei, hei ni guay khang, taanmei ruimei, kummei khou ram guay khou tei, gay kharana, khou tow laa tow lana, asei na ni, hei kumna, tipat taanc patlouna, nei tuang pastor deacon guay khang, kaneilouna bammei paan rui, nei tuang luk tuang khou gay mumei ta laa tow ni bam kani tho, twmei hei, kangkumei, kamei ta laa kang hei, meic guayna, aniu ta, video clip, zaucloumei guay rui ni, swlou thaylouna, Ravguangc ta thunc ku samna bam khang, saloumei tuang the, bam ku the. Education program khang gutmei nunc aniu tuang leaders nunc guay, kai hei luai chang ti manga tana bam gay tuang the. Last fitting sw the. Sap samei ta tu phing hi se. Water baptism by Reverend K Tajing Kamang, Pastor, Sunam Lower Baptist Church. Hei tanna bam sini, talan patna bam se, kaza ganv thum, khatni guay hei, aram Sunam tuang, church sung ganv sw gandai nunc khin swna, khatni ganv thum rui duang talouna, kabam guay, lalu guay hei, karat laalouna, saimei tuang, baptism program hei, pangthuk pana bammei tuang the. Khatni guay ta peyna ganv thuk ku the. Pamei, kamei, mi tuang Siliguri kaidai khou, kamei ni missionaries akhat swna, kaina tana bammei tuang the, maansei tuang mung khou hei, taanc thau nuh khang, line patmei tuang ravsuai, tiiloumei tuang ravsuai tei kakhou rui kumna laalou puni e, nang tau. Mi Bible swna bammei, kazanc rui za tan thui bou twna kaw bammei pu tei the. Satin swna bammei, oza rui na, kana nungc twna kawmei, niw tuang oza, kana zanc rui kahaw, twna kaw e, kaniw ganv thumh rui na, sei tuang, guay na tei ngai talou bam. We want to thank you and praise you for the day that you made a good day. Gut nimei pui zanc hei, Raj Kumari Mahar. Jesus, I have decided the world behind me, the cross before me. Zu tapai gudai yang si bang bang da si. Praise the Lord. Mary bi khou kana nang tuang ga pai tu bam Jisu na khana e. Amen. Amen. Okay. Slow kan ding the. Ram, ram mei church ni thuanc ku ding the. Mission tan hei tan suina talou bam pu tho. Ram rui support sw suina swlouna leader nunc guay ni ngang a swlouna. Paina neih la the. Dedication program luaina church lungc khou maguanna gunna bam gay tuang the. Ribbon cutting tuang video ta thu namloumei mana the, meic guayna lung nuhlou puri tho. प्रभु का धन्यवाद करूंगा। उसकी संगति में सदा रहूंगा। गाना करूंगा, मैं जय करूंगा, गाना करूंगा, मैं जय करूंगा। प्रभु का धन्यवाद करूंगा। Sapai zana important man si ho. We are all important people, but then we just recognize and you, whoever now have give, receive garland, any problem come, the message will proceed to you. Then you should never say no. Okay? No.